Salom horas madihita saluhuna andorang suratangion hatani tu hatta jumolo mahita martangian sondang sian debata haturon sian ginjang bae ture sondangi ma rohanami asa sonang laho manjalo hangoluan pinatupami o Tuhan marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatan itu hatta renungan dari Sabtu tanggal 22 Februari tahun 2025. Imana tersurat di buku Jeremia bindu sada ayat 10 pitu. Songonom ma hatan itu hatta. Alai anggoho hohosi hiam ma gutingmu jala borhat maho jala hataho ma tunasida sudi na hutonahoni tuho unang ma tarsonggo troham maradopon nasida asa unang tung hubuluho di jolo nasida. Tetapi engkau ini baiklah engkau bersiap, bangkitlah dan sampaikanlah kepada mereka segala yang kuperintahkan kepadamu. Janganlah gentar terhadap mereka, supaya jangan aku menggentarkan engkau di depan mereka. Ima hatani tuhatta. Hamuna kadongan takasdo taboto yang go na tinuju ni turpukon ima dihataho di turpukon ima na porsea manang na poso ni debata panurirang Jeremia naung pinilik na andorang di burtian dope nunga ditanda debata ibana laho manurirangi tu bangso na bangso Israel ima bangso hasulungan ni rohana naung manimbil sian dalan ni debata bangso naung mengkhianati debata naung manomba akka gana-ganaan na pinauli ni tangan na sidabi bahkan akka panggung bumi raja akka malim na pedohot akka situan na torok na aturan na sidahyado na gabe na marmahani mangajari patududalan tu hasitongan ni debata alay nung nga gabe mangago akka bangsoi jala mangaliluhon mambuan tu hamagoan. Amuna kadongan di dokto hamagoan ala nunga manundal ho debata nunga mangalo patik ni debata nasida. Marnidai terima semua debata neng umum ni debata manasida nian ala ni hajahatun nasida. Alai pardinggam basa ru Jehovah para siroha godang lambat tarimas marnida bangsona bangso na hinaholongan nai jumolo do disuruh debata akan oposona tarsong na diturpukon ima si Jeremia lahu pasahaton hatana do tonana tunasida di jolo ni turpukon dia 10 di dok ida ma upabaki doho sadarion mangaranapi aka bangso dohot aka harajaon laho mangurati dohot maniapon mangago dohot mangaloha paulihon dohot manuan lapatan nahamu kadongan hirim do rohani debata asa naikon mula nian bangso nai tudalanna ima tudalan lomoni rohani debata maninggalhon manudalhon aka uti-ution nasida na paholang nasida sian adopan ni debata
Hamunga kadonga di bawah hali Jehovah do si Jeremia na posonai na sopola hahuaon ni manangi si peibana ala pangaramution ni debata. Hamunga kadongan songonido holong ni roha ni debata tubang sona. Songon holong ni roha ni debata tubang sona na pinili nai. Songonido nang holong ni rohana nang tuhita akan na porsea di ibana. Di pajongjong do huriana, di pabaki do akan na posona, laho mambaritahon, manang makatahon akka patik dohot uhumna, asang dia toktong dapotan hasonangan, dapotan hanguluan hita akan na porsea di ibana, jala asamian di hasitongan, jala kolang sian hajahatun. Dipilih debatado hita marhite Yesus Kristus, dibohali, dipadiri asalaho marparbue, jala maparbuehon parbue nadenggan. Ima dinalaho mangulahon parsuruonna, asa dohot akka nasotumanda Yesus hidope, gabe mananda jala makapursyai Tuhan Yesus, ala marnida parbue, ima parbue na denggan, parbue na tonggi na taparbuehon. Asa marhita sandok ngulmit ningolutan yan, gabe posea jala mangihuton tuhata Yesus, gabe dapotan haluaon akka naso tumanda ibana dote. Amin. Mauliate maali Tuhan dihatam na toktong manungguli haporsyaw nami asa anggiat toktong miyak kami di dalan lomo ni roham jala mangarado ti patik do tuhum muhami jala mangulahon parsuromi asang giat martamba-tamba las ni roha nami dia sianganon jala marsangap po marhite nasa gulmit ningol nami. Amen.